Kaya kuiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain? Nung diyan digdi sa iriga, sisigi ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Easy. Tatay-do. Easy. Tatay-do. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abet daw, biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Agko na music. 1332. 1332. Ay, nako. Verte man, ano? Nisyong, verte. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya. Witing ka. Witing. Puro ka witing. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. This time check is brought to you by Honorable Jesse Bochoy Abunite, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng F&S Beauty Salon, owned and managed by Shireen O. Sanchez. Ngunyan, bukas na makukuha sa kanto sana kan East Chapel kan San Nicolas, Irigas City. F&S Beauty Salon. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Libre kong San Miguel Beer, basta akin ang tansan. Tansan? Sa San Miguel Oktoberfest Instant GCash Panalo Promo, uulan ng up to 100 million pesos in GCash prizes. Buy any San Miguel Beer, hanapin ang code sa crown. Kung meron, panalo ka! Iscan ang QR code sa mga posters at Facebook. I-type ang code and win! Sali na! Available in areas where allowed. See posters for full details. Promo runs from September 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0424 series of 2021. Drink responsibly. Oras niya to sa ganyan, 37 minutos. Makalihis an alas 4 nin pagkahapon. Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Diyos maray na hapon po sa Indogabus. Makakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio. Si Engineer Abilindon Toralio, ang Chief Technician. Si Tony Saison, ang Information Officer. Si Joanner Dibilla, si Ringman si Aldrin Orlanda, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatod kan mga barata. Sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Tubig baha sa Barangay Santa Lucia sa Banuan kan Nabua, Camarines Sur, padagos na nagrararom. Banuan kan Baaw, Camarines Sur, sa kasentrohan inabot man nin tubig baha. Philippine Coast Guard andaman sa anuman na distress school sa dagat man o sa daga in connection kan bagyong Odette.
Mga barangay tanod nagsairarom sa training sa tamang pag-rescue kan minor de edad duman sa syudad kan Naga. Feeding activity isinagibo sa enot na aldaw kan simbang gabi. Bapang headlines kita kan sa tuyang mga bareta. Firecracker ban tututukan kan NCRPO. Enot na aldaw kan simbang gabi, generally peaceful, sabi man kan NCRPO. PCG pinakansilar ang biyahe kan mga barko sa Visayas to Manila. 300 milyon de pesos pinalusot na sigarilyo talbong. Audit signal number 4 sa dakol na lugar, duman sa Visayas, asin man sa Mindanao. Anom dinakop sa kidnap. Yan po ang nagkakapirasan na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga bareta sa lado lokal. Padagos ang paglangkaw sa ngunyan kan tubig baha. Duman sa Barangay Santa Lucia sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, kan inian uminapaw na ang tubig sa salog. Kung kaya luminaog na ini sa mga kaharungan ninhuli sa mayong untok paman na pagpapara uran-uran. Mientras tantong daraman kan na bagyong Odit, kung kaya binaha man ang kasentrohan kan Banuan kan Baaw, Camarines Sur, sa haloy na panahon na daiman nakamati kan baha, ininin huliman ngani sa padagos na pagpapalinig kan lokal na gobyerno, kan mga salog, tinampo asin man kanal, asin man pagpapatrabaho para man sa flood control sa sinambitan ng Banwaan, tanganing Malikayan, ano man na kalamidad pag minaabot na binabaha. Alagad dai pa man giraray na likayan, nin huli tagonyan inabot pa man giraray nin baha, Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Mantang pasalamat pa man giraray sa tuyang kagurangnan an alkalde kan sinambitan ng Banwaan na si Mayor Jeff Biseño. Nin hulita daiman na grabe kan bagyong Odit an Camarines Sur, maski na ngani binaha an sinambitan ng Banwaan, ini minaagi man sana sa laog nin kadikit na minutos. Por medyo man ngani kan padagos na pagpapalinig kan lokal na gobyerno kan sinambitan ng Banwaan sa mga salog asin man sa tinampo, asin man kanal kasabay naman kan mga patrabaho para man sa flood control sa palibot kan sinambitan ng Banwaan. Mantang ipadagos na sana asin man tiniron an kalinigan asin man tamang disiplina sa pag-apon kan mga basura para man malikayan ang grabing pagbabaha sa mga hababang parte sa sinambitan ng lugar. Mientras tanto, pinagsyertuman kan Philippine Coast Guard ang
kaandaman kan sa indaman na personnel asin man equipment and connection sa bagyong Odette na nasa kategoryang typhoon. Kasuod mang pagkaaga nagkaigwanin accounting sa saindang personnel pati naman sa mga kagamitan kaini oras na kaipuhanon. Pinagpreparar kan PCG ang mga search and rescue equipment arog na sana kan speedboat, life vest asin iba pa. Sigon sa PCG nakaandam ang sa indaman na deployable response group para man sa anuman na distress call sa dagat man o sa daga. Mantang padagos man ang pagpagirumdom sa mga parasisira, nalikayan mo na pasiring sa lawod nin huli sa maalon hasta sa napakaalon pa man na kamugtakan kan na kadagatan. Mantang sigon man sa pag-asa laumon an abuton sa duwa hasta sa urog o sa 4 na metrong taas kan alon na peligro sa mga saradit sa nalulunadan pandagat. Mientras tantong pinag-alartuman ang naka-star harani sa mga baybayon kan dagat. Sa ganyan nakakamati man nin maluluyang pag-uran sa probinsya kan Camarines Norte poon pa kasubanggi. Sa kaibong man kan dai kagayunan nakamugtakan kan panahon daiman napugulan ang mga relihiyosong Katoliko na magsimba sa simbang gabi o sa Misa de Aguinaldo o Aguinaldo tanganing ipahayag ang saindaman na mga debosyon. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata. Nagsairarom sa maghapon man na seminar ang mga barangay tanod duman sa syudad Ganaga mapadapit sa mas tamang pag-rescue kan mga minor de edad kung an mga ini nasasabit sa kariribukan o kaya man nakokorfew. Ang seminar pinanginutan mismo kan Department of Interior and Local Government o DILG. Maut kan city government na maging child-friendly tanod ang syudad na iyong piglalauman ninda na mangyari asin mawara ang mga reklamo kontra sa mga tanod sa dai magayon na pagpadara kan nagkakapira sa mga ini. Sigon ki City Councilor Elmer Baldimoro na iyong committee chair kan Children and Women's Welfare sa konseho, sinabi kaini na dakula ang papel kan mga barangay tanod sa pangangataman sa katuninungan orog na sa banggi. Mantang kaipuhan pa mana madugangan ang mga naaaraman kan mga ini sa tamang pagtratar sa mga aki na madadakop. Orog na ngunya na kapaskuhan na syertong dakul na naman ang mga aki sa tinampo ang mahihiling sa syudad maski dis oras ninbanggi. Ultimong detalyes kita kan bareta sa lado lokal. Matrayumpong ipinagsilabrar an enot na aldaw kan simbang gabi sa San Isidro Labrador Chapel kan pizza 16 kaining presenteng taon duman sa Barangay Pakol sa Syudad Ganaga konsain ang Naga City Mobile Force Company sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Romel B. Labaro, Force Commander, ang nag-sponsor sa sinambitan ng enot na aldaw kan misa. Napano kan mga nag-aratindir ang kapilya na pinagsabayan kan na pagpangaji. Asin man pagpapasalamat sa Diyos na sa kaibong kan haros 2 taon na pagtitios daraman kan pandemya. Padagos pa man giraray ang biyaya na itinatao kan sa tuyang kagurangnan. Katakod pa man kaini ang mga personahe kan City Mobile Force Company sa pamamayo ni Police Lieutenant Romel B. Labaro, Force Commander.
Nagsagibo nin barangayanihan sa paagi kan feeding activity pagkatapos man kan misa. Ini parte kan programang simbahan ko, aalagaan ko kan sinambitan ng unit asin man Project Borunyog, Katan o Syudadano at Tamanon tunay na aksyon na mamatean. Sa pamamayuman ni Police Colonel Marlon M. Katan, City Director, na naipapautob ang inisyatibo asin man konsepto kan liderato kan Regional Director Police Brigadier General Jonel C. Estumo na Safe PNP Bicol o a police service that is seen, appreciated, felt from the extraordinary feats of Kasurug Corps for the Bicolanos. Ini sa paagiman kan pagtatao nin di kalibring serbisyo na nahihiling na mamatean, natataonan nin importansya haliman sa ekstraordinaryong pagsiserbi kan Kasurug Corps para man sa gabos na Bicolano. Urog na duman sa syudad kan Naga, naistaran kan sa tuyang inang berhen na si Piña Francia. Sa pagpupuon kan simbang gabi, yao na dyan ang may mga wis na ipinagpangadji pagkatapos man kan siyam na aldaw na ang pagtubod ninda mauutob ang sa inda man na wis pag nagsimba na nakumpleto ang siyam na aldaw. Detalyes naman kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagpatanid si National Capital Region Police Office NCRPO Police Major General Vicente Danao Jr. sa mga magamit nin paputok o firecrackers na mahigpit nindang ipapautob an ordinansa kan manlain-lain na syudad sa Metro Manila mapadapit man sa firecracker ban ngunya nakapaskuhan. Ipinaliwanag ni Danao na para man sa kaligtasan kan publiko ang pagbabawal na mayong mabiktima ngunya na panahon kan kapaskuhan. Kan nakalihis na taon kan punan kan gobyerno na ipagbawal na ang paggamit kan firecrackers ninhuli sa pandemya. En koneksyon sa seguridad, maski mayo naman subuot na nariresibi na security threat, dai pa man nakakasiguro ang PNP asin mahigpit ang sa indang pagbabantay kontra sa posibleng pag-atake orog na kan teroristang grupo. Kabali sa mahigpit na ipapautob iyo ang security checkpoint asin man roving patrol sa mga matatawong lugar duman sa Metro Manila. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata. Generally peaceful ini ang pagtaya kan National Capital Regional Office sa enot na aldaw kan simbang gabi kasuod mang maumagahon. Sigon ki NCRPO Chief Major General Vicente Danao Jr., mayo man na nailistang ang toward incident ang mga district director sa saindaman na mga nasasakupan. Sinabi ni Danao na mahigpit ang saindang tugon na magpatrolya asin pagirumduman ang publiko hali man sa paghali kan sa indang harong. Pigkumbinser maninda ang mga masimba nalikayan na muna ang pagsusulot kan mga alahas na iyong pigtatarget kan mga mararaot na elemento. Kaipuhan man magin alerto ang publiko sa saindaman ng mga pinag-aagihan asin man mga nakakaulay. Tinawan man ni nindoon ni NCRPO
Spokesperson Lieutenant Colonel Jeannie Texon na amay na naglakop o nagwarak ang mga pulis apwera pa sa mga nagrurubing. Naglalataw sa monitoring kan NCRPO na nasa abuton sa 61,000 na crowd ang nag-aratindir sa kinakarkulo na 313 simbahan. Kinakarkulong nasa 3,000 na pulisman ang pinalakop kan NCRPO katabang ang abuton sa 11,000 force multiplier para man mamantiner ang katuninungan asin man para mapautob ang minimum health protocol o rugna ang pagsusulot nin face mask asin man social distancing. Mientras tanto, nagluwas man in kasuguan ang Philippine Coast Guard na kansilaron ang gabos ng mga biyahing barko na may rutang Zamboanga, Visayas, Manila nin huliman sa pagtama kan bagyong Odette sa Central Visayas asin nagkakapirang parte kan Northern Mindanao. Nag-issue ang PCG sa Zamboanga City Coast Guard Station na kansilaron ang gabos na biyahe epektibo alas 12 nin pagkaudto kanakaaging aldaw. Sigun pa sa PCG na ang mga apektadong biyahe kan barko ini may mga rota hali Zamboanga, Visayas asin man Manila. Alagad ang mga biyahe na inter-island travels sa South Kabalinaan, Basilan, Sulu asin man Tawi-Tawi padagos nin huli sa marhay na kondisyon kan panahon sa lugar. Sinabi kan Philippine Atmospheric, Geographical o Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA sa saindang bulletin alas 11 nin pagkaaga nahiling si Odette sa rayong 175 kilometro est kan Surigao City, Surigao del Norte na may kusog na duros sa 230 kilometro per hora harani sa Tahaw asin ang kusog nagaabot sa 185 kilometro per hora. Mientras tanto, winasak asin man itinalbong kan mga tauhan kan Bureau of Customs Port of Zamboanga kan Miyerkules ang nasa 300 milyon de pesos na imported na sigarilyo na ilegal na ipinaglaog sa nasyon. Sigun sa BOC, isinagibo ang pagraot sa mga sigarilyo sa pinagririntahan na bodega duman sa Barangay Baliwasan, Zamboanga City. Napag-araman na abuton sa 8,250 master cases kan sigarilyo na nabagat sa mga anti-smuggling operation sa Zamboanga Peninsula asin man Basulta puon Mayo hasta Nobyembre taon 2021 ang pinagraot. Pigpasalamatan ni District Collector Segundo Sigmund Freud Barty Jr. ang manlain-lain na ahensya kan gobyerno sa operasyon. Nahiling man kan mga lokal na opisyal kan Zamboanga asin man kan Commission on Audit ang pagbasa asin pagpitpit sa milyon o pagbasa asin man pagraot sa milyon-milyon na kantidad kan mga sigarilyo. Matapos kaini itinalbong ang mga sigarilyo sa sanitary landfill duman sa Barangay Salaan. Orog pa man na kuminusog ang bagyong Odette na naglandfall sa may Siargao Island, Surigao del Norte. Alauna imedyanin pagkahapon kasoodma ang sentro ni Odette nahiling kan pag-asa sa bisinidad kan Siargao Island, Surigao del Norte, daraan kusog kan duros na nag-aabot sa 195 kilometro kada oras harani sa Tahaw asin may pagbugso kan duros na nag-aabot man sa 240 kilometro kada oras. Si Odette padagos ang paghiro pakanluran hilagang kanluran sa rikas na 30 kilometro kada oras. Abuton man sa sanggatos mil katawo ang nag-ibakwar o na-ibakwar kan mga rescue team. Doon kaya nakataas ang signal number 4 duman sa Visayas,
sa Southern Leyte, Southern portion kan Leyte, Hilungos Batu, Matalom, Bohol Central as in Southern portion kan Cebu, Lapu-Lapu City, Cordoba, Cebu City, Mandawi City, Compostela, Liloan, Consolacion, Toledo City, City of Talisay, Minglanilla, City of Naga, Pinamungahan, San Fernando, City of Carcar, Aloginsan, Bareles, Sibonga, Dumanjug, Argao, Alcantara, Ronda, Mualbol, Badjan, Dalaguete, Alcoy, Bolhuon, Malabuyok, Alegria. Asin duman sa Mindanao sa Dinagat Island, Surigao del Norte, kabali na ang Siargao asin man Bukas Grande Island. Ultimong detalyes na kita kan sa tuyang bareta. Anom na individual kabali naman ang sarong Chinese national ang nadakop sa isinagibong rescue operation kan mga tauhan kan Las Piñas Police kung sain na kuha. Ang duwa kaining kababayan asin saro man na Pinoy na mga biktima kan kidnap for ransom sa Las Piñas City kanakaaging aldaw. Sigon ki National Capital Region Police Regional Police Office, Police Major General Vicente Danao Jr. ipinagpresentar ni Southern Police District Director Police Brigadier General Jimeli Macaraig ang mga suspect na pinagbistong sinda Sing Hontao, 32 anyos, Michael Vargas, 24 anyos, asinman Eliere Javier, 40 anyos, Elson Obligar, 38 anyos, asinman si Ronald Disuasido. Sa report, alas 11:30 nin Disyembre 14, taon 2021, kan makaresibin nin report ang Las Piñas Police mapadapit sa insidente kan pagdukot sa mga biktima na pinagbistong sinda Wang Xiaolong, 31 anyos, asin Liang Buda, Igpa Awa, Chinese national, 35 anyos, asin man Krisha Estrella, Pilipino, 19 anyos, parehas kan Mandaluyong City, kan mga armadong lalaki na lunad kan sarong Toyota Grandia na may plaka numerado NAR 721 duman sa may Barangay Almansa, 1, Las Piñas City. Sa marikas na pagrespondi kan PNP, naabutan ang mga sospek na lunad sa sinambitan ng lulunadan kaiba ang mga biktima. Nakonfiskar sa mga sospek ang duwang badil asinman mga bala. Sinabi ni Macaraig na sasangatan o reklamong kidnap for ransom, robbery asinman illegal possession of firearm ang mga sospek sa Las Piñas Prosecutor's Office. Yan na po ang naging kateripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Nakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang estudyo si Engineer Abilindon Toralio. Si Tony Saison ang satuyang information officer. Maray na hapon na sana ki Elmer Alberto, siringman ki Manoy Nestor Polvoresa, kan Barangay San Antonio digdi sa syudad kan Iriga. Driver kan Niatoda na rutang tricycle pasiringon sa San Nicolas, asinman San Isidro digdi sa syudad kan Iriga. Duman sa transmitter si Joanner Dibilla asinman si Aldrin Orlanda. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos Mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang